chini ADC area wo wansodok khoni borok rok bania thana rok khaikhe chong abo totally Mwthak rinai. Sob joli laijak ta homale amha kaisa belai kheno record mthaka sara Tripura wo record mthana ani mano ta homale chini Tripura hastewa chini Tripura chini Tripura dopha jati rok sung kun jak pathang ব্যবসা বাণিজ্য খাইমালিয়া wansodok khoni borok bai chung mana khaijago je phangla talangmana manino romaya ke khida jago kokhai jago abaki chung chini khibijakmani non nogui chung belai khne jolijak jodi bwsanga jodi ahai tai se next time jodi ahai wngkhe chung bo siring lo tonglia chung bo jatini bagui chung khagla tagai thanai chung bo chini ADC area wo wansodok khoni borok rok jeta bania thanai bongno bo chung or bania muthia khai tonnai abo chung tinin chim samai tangjak chung tinin chim samai tangani chung tinin press meet khani chung baidotmulok mangkha haga hani baina taigisa amani logo chung ok sanam chungo Tripura basi rono chung message namu chungo chin Tripura chung message namu chungo jodi se chin Tripura sar abake satukjak pitokjak tongmani tini abo chung nogui tong clear chung abake je satukjak tong amno chung jodi se condemn khayang kai bosna chung tebo abai khainai ai bai tahu chung sara Tripurari an Tripura sa tahu sonogo chung konen mu chungo amo chung amoni biride chung ma basalai chung amno chung ma kasulai proyojon khaikhe chung joto Tripura sa thangjakhaino chung boron biride chung joba kotor phama khainai chung amo logi chini Karbook division ngai chung sanan mu chungo Tripurani Mukhyamantri Manui Phalrw Dev bono chung ঘটনা সুস্থ তদন্ত খাইয়ে যেটা ঘটনার সাথে যে জড়িত তংলাই বর্ণ সাজা খাইরে নথों যদি সম সাজা যদি আম খাইরিয়াকে जों জবা কদর খানিবা जों দিয়ার দङ আবো লগে লগে जों ब চিনি ADC एरिया व wansodok khoni borok rok bania thana rok khaikhe जों abo totally Mwthak rinai फंनैसो